Sou, an hei wäre mer erëm bei wou? Wou? Genau, bei enger neier Folg Let's Play Far Cry. Mir haten elo d'lescht Kéier nach eng Frëndin aus de Klaue vum béisen Onkel Vas do geholl a mir maachen ons elo op de Wee fir bei déi komesch Priisterin do. An ech géing soen, mir huelen dës Kéier mol net de Paraglider, well deen hu mer ewell scho genuch benotzt. Ech misst do mol kucken, wou dat wier. Oh leck. Bon, da géing ech soen, gi mer hei, ne? Amanaki Aussenposten. Jo, da gi mer dohinner an da maache mer ons de Wee bei déi Citra do. Also ech brénge schonn Opfer hei, gell? Ech hu lo geduet esou, hm, fiers de nach op d'Tankstell dann nach Zigarette sichen, well ech hunn nämlech keng méi. An ech awer geduet esou, nee komm, hei maache nach eng Folge an dann ass gutt. Muss ee jo heiansdo halt Opfere bréngen. Sou, hei ass nach esou e Laptop, den hätt ech echt nach matgeholl. Da géing ech soen, gi mer hei bei den Automat. Verkafe mer déi ganze Schäiss hei, wou mer brauchen. Batterien an dee ganze Schrott do. So. Wow, du mal. Putain, ech vill Geld mat dem Schäiss verdéngt, gell, éierlech. Äh, ech wollt nach kucken, wat brauch ech fir. Ja, okay. Ähm, do. Ech wëll gär wëssen, wat ech brauch fir nach Waffe matzehuelen. Robuster Hirschfell. Muss ech mol rausfannen, wou déi sinn. Pfeilköcher kann ech mer awer elo maachen. Herstellen! Schéi gemaach. Brauch ech dofir? Tapirfell. Jo, am Fong ass et, wat et méi Kapazitéit huet, wat d'Déier méi wäit ewech ass, huelen ech mol un. Sou, mir si lo hei. Ech muss awer elo. Wéi ass dat scho méi hei mat der. Ah, okay. Do keen einfach Knäppchen. Mir fällt schon eng Pistoul. Schon ein Snipergewehr ëm. Ey, was soll dee Scheiß? Komm, Arm ran. Scharfschützengewehre. Komm, zack. Predator. Dat gëtt geholl. Ausrüsten. So, kann ech dat net lackéieren, ne? Ah dach, Lackierungen. Béises. Ah, déi kaschte mech mol näischt. Wéi geil. Oh, schön déi do. Wonnerschéin. Ah, maache mer ons mol op de Wee. Oh, dat gesäit jo sou krass anescht aus. Wie fiert do mam Auto? Tschö. Oh, la, wat ass do? Lada? Mein Gott. Total Kraken. Dann setzen wir uns mal nach séier eng Kaartemarkéierung, dass wir uns och wierklech net verléieren. Do muss mer hin. Dat heescht, d'Strooss lei erover. An da muss ech och eng Kéier kucken, fir déi Insel do e bëssen, déi Lageren do opzekréien. Ma dann maache mer ons mol dohinner. Ja, genau sou. Komm, fuer elo! An Handbremse Kéier. Ja, wonnerschéin. An esou fueren ech och a Wierklechkeet, ne? Oder och net. Éischter net. Ah, ech fannen awer ëmmer déi Musek déck gäil, déi wou do am Hannergrond leeft. Zack, komm schon. Volle Nougat iwwer d'Strooss. Ech hoffen, du... Ah, genau dat do wollt ech erreechen. Patsch. Ja, boah, ech wollt einfach mol laanscht dran, ne? Ech wollt net stéieren. Merde, ech mengen, ech si falsch ofgebéit iergendwou. Ah, ech mengen, ech sinn... Ech si genitiv falsch ofgebéit. Ah, esou, esou fiert e richteg mat engem Lader. An hei ropper. Nee, okay, dann net hei ropper. Nee, hei rum Kéier. Kéier, Kéier, Kéier. Awer, oh. Wéi romantesch. Ass dat net schéin hei? Sou roueg. An och sécher een vu Géigner, dee wou op mech waart. Also, busch. Was ass dat do? Wat ass dann do? Ah, do ass eng Ruin. Oh, ech mengen, do gi mer zwar net eran. Mir ginn einfach direkt bei d'Citra. Ech mengen, ech war total falsch, gell? Wou sinn ech drun? Oh, ech sinn en Ëmwee gefuer, mee sinn awer elo och net falsch, he? Oh, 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 schéi gemittlech, schéi gemittlech. Jo, jo, esou vill zu, jo, gemittlech. Da, ech hasse, dass een net kann op Ausseansicht wiesselen oder esou. Schéin esou. Ma da schrott mer den Auto mol. A lass. Sou, an do steet jo schonn deen nächsten. An do ass schonn e Géigner. Ah. Jetzt hat viel zu sehr verletzt, der Typchen. So, a weiter. Lass mech a Rou, lass mech a Rou. Ja, ja, oder och net. Lass mech a Rou. Ech muss lo bei d'Sitra fueren. Do kënnt dann och eng iwwerdriwwe krank Missioun, wou een och op Drogen ass, mee ech wëll net ze vill verroden. Wat leeft da vir? Ja, ja, ciao. Lass mech a Rou. Keng Verjongen. An ciao. Ah, da hinten ass et schon. Dofir sinn nach Géigner, mengen ech. Ah, muss nach nach kucken. Ah, mir si schon do. Wann déi esou no hei laanscht fueren, d'Géigner, firwat ginn se dat net einfach anhuelen? Bon, eng Kéier d'Nues eropzéien. Moment. Sou. An do si mer. Hei ass den Tempel des Todes. Da, da, da. Jason, ganz ruhig. Jason. Schön sichtbar. Keine Bewegung, okay? Dennis! Wer ist das neben dir? Ein junger Krieger, der Citra vorgeführt werden soll. Ass den Jenny Déier oder wat? Putain. Folge mir. Dum, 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 dum. Hier drüben. Schritt halten. Muss so lafen, fir den een Treppeck drop ze kommen. Ja, ja, Schritt halen. Ech knapp mol vir, ne? Schritt halten. Mein Freund? Oh, merci. Nicht trödeln. Fett, du sah auch cool aus. Dennis, du hast einen Außenseiter hergebracht? Dieser hier wird nicht versagen. Zurück! Déi do gesinn anescht aus. Zeig mir deinen Arm. Dat ass also dem Vas seng Schwëster. Das ist Jason, der von dem ich erzählt habe. Hi. Moin. Lehrt man euch in Amerika ohne Erlaubnis zu sprechen? Nein, das habe ich aus Frankreich. Sinapankabawa. Net esou aggressiv, Jongen. Sehr tapfer, dem Tod ins Gesicht zu lachen. Hm. Gute Arbeit. Du kriegst sie zurück, wenn ich sie rausgeschnitten habe. Ich dachte, du hast Humor. Nur wenige Außenseiter sahen diesen Tempel. Die inneren Höfe noch viel weniger. Warum bist du hier? Keng Ahnung, well hie gesot huet, soll kommen. Ich brauche die Kraft, um Vars zu besiegen und meine Freunde zu retten. Ist das alles? Meine Armee werde ich nicht für dich schicken. Du bist ein Lamm. Keiner von uns. Dann werde ich eben ein Krieger. Sehr lustig. Bitte geh. Er hat meinen Bruder. Das ist eng Bitch, gell, wat leeft. Was? Und ich werde alles tun, um ihn zu retten. Du bass och net vun do, okay? Okay, wat geschitt elo? Bring mir was verloren ist. Dann reden wir. Ah, komm, trink. Wow. Ja, Citra sieht das Feuer in dir. Dat kuckt sou komesch, gell? Bring mir was verloren ist. Trink und du findest die Antwort. Ah, béis. Drogentrip. Woo! Aus dir spricht die Furcht. Willst du die Kraft, deine Freunde zu retten? Ja. Dann trink. Da sauf. A lass. Wir verbringen unser Leben mit Zurückhaltung. Stell dir vor, wie leicht es wäre, sich einfach alles nehmen zu können. Sou, a lass geet et. Kuck mol wat dësen Drogentrip eis hei esou ze bidden huet. Oh what wat leeft hei? Boah, du muss alle wéi doen. Hä? Hey, salut. 't leeft. Oliver? Keith? Riley? Ech bin och ënner Waasser, Kater. Dat ass déck cool. Hat mat ruckelen. Hey, wee bass du dann? Ech wëll awer nach e bësse Kaarte spillen. Was zum Teufel? Ah, ass awer net léif dat elo, gell? Wow. Diese. Was? Versteet d'Welt net méi. Wéi geil ass dat? Boah, wat hëls du? Ech wëll et och, gell? Oh Gott am Himmel, wat leeft lo erëm? Okay. Cool, bon, déi Bréck gesäit ganz sécher aus. Also gi mer einfach mol direkt doriwwer, ne? Ich nehme dich blutig, wenn du willst. Ich mag rohes Fleisch. Das ist so ein krankes Vorspiel. Okay. Bist geilert, ne? Du bist so kurz von mir. Na los! Mach es! Ah, den taucht du sicher auch etwas op. Wenn du für mich arbeiten willst, musst du meine Regeln befolgen. Okay. Wéi gesot, déi Bréck ass zimmlech stabil an ech kann do einfach sou normal riwwer goen, mee bon, also ass awer schon net schlecht. An do uewe läit dat, wourëms et geet. Dat ass ganz wichteg an 't ass e Kicheknäip. E chinesesche Kicheknäip. Ok, wat leeft lo? Wow. Eng kleng op d'Noss. Mystische Mysterien. Do tröpfelt et. An wou sinn ech drun? Ah, hat se erëm Tattoo gemaach. Putain, gell ëmmer. Ich sah meinen Freund. Und dann meinen kleinen Bruder Riley. Dann folgte ich einem Mann mit weißem Anzug. Da war eine Hüttensiedlung. Eine Bar. Dunkel und schäbig. Und, ähm... Und ein alter Dolch? Ja, ein alter Dolch mit verzierter Klinge. Woher weißt du das? Du sprichst im Schlaf. Es gibt eine Hüttensiedlung. Östlich, im Piratengebiet. Okay, dann gehe ich dahin. Oh, aber die Siedlung ist groß. Wie willst du da einen Dolch finden? Einfach. Beginnen wir mit dem Mann in Weiß. Ah, sou. Anscheinend verroden Drogen, wat ech esou maache muss. War flotten Drogentrip. Moin Kolleg. Georges mat mir. Also ech sinn jo am Fong schei an esou Saachen, mee wëlls net mat mir villäicht eng Kaps drénke goen? Sou mir zwee mat Käerzeschein. Ah, ok, loosse mer mol iwwer sinn. Mir nach anescht, mir musse jo schliisslech nach Leit ëmbréngen an Dolche fannen an a Baren, fir dass mir ons kënne besaufen, ne? Maja, da wësse mer jo, wat déi nächst Missioun ass. Da géing ech soen, dann war et dat heite rëm fir haut mat onsem klengen Drogentrip esou. Wann et iech gefall huet, wéi ëmmer, abonnéiert mech, maacht e klenge Like dobäi oder schreift e klenge Comment drënner an da géing ech soen, ciao, gudde Mëtten, gutt Nuet, gudde Moien, bis déi nächste Kéier.